24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Un felis merdia, un felis djaranson, dia di tur kurason i bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. I manera semper awe nos ta bai trese tur e informenan di mas importante, relevante i interesante i semper inkluyendo e positivo i edukativo. I rekordando bo ku hasi bo kos, de Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. I tambe, si bo kier sa algo ku ta importante den bida ta pa bo tin bo trankilidat. I asina aki, un manera ku bo por hasi esaki ta dor di tin bo seguro di kas, bo seguro di outo, bo seguro di bida na òrdu. I New India Assurance ta kla pa kubri bo ku tur esaki, asina ku pasa sea seka nan òf dal nan un kòl, i asina haña tur informashonnan pa un seguro na òrdu. Y un gym nobo, un estilo nobo, un bista nobo riba bo curpa ta Cuts and Curves cu ta habri te cu dies or di anochi. Nan ta nan tin paketenan motivante pa variacion di machine, pakete pa tu cartera y lesnan den grupo cu hopi energia. Espacianan na Cuts and Curves bo tin te cu dies or di anochi pa haci esaki. Y tambe pa un bon pan saludabel cu e balans perfecto di proteina y berdura, pasa na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y pidi bo pan awor aki mes. Tambe corda bo por follow nos ariba Facebook, ariba Instagram, WhatsApp mi na 568 9000 y tambe bo por haya nos ariba cable canal 432. Pa bo scucha nos live, sea ta riba radio of riba nos live stream, tanto riba Facebook cu YouTube. Asina mes, laga nos continua. Ami ta Jenny Rey Dirks y la y ata aki nos titularnan pa awe, 16 di juli. Minister Gerlin Cruz ta papia tocante importancia pa nos comprende nos pasado pa por lucha pa nos futuro. Tambe un pabien na famia di Dakota cu e logro di 78 aña di existencia di Sportvereniging Dakota. E sindicato SEPA ta haci apelacion na gobierno pa prudencia den decisionnan pa pais Aruba. Fundacion pa nos comunidad a enfrenta reto pa sigui yuda famianan den necesidad. Y por supuesto nos ta bay tin tambe nos noticianan internacional, educativo y positivo. Y awe nos ta bay papia tambe tocante di importancia di stop di huma. Bo ta huma? Mi ta bay papia cu bo un djis aki djis aki. E laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Minister di Deporte, Gerlin Cruz tambe Tabata presente na e celebracion di 78 aña di existencia di Sportvereniging Dakota. E minister ta expresa su satisfaccion di mira un centro di bario activo cu ta pone prioridad riba union, deporte y reconocimento di su hendenan. Na Honorabel Presidente di Parlamento, Señor Sneek, un bonochi. Na tur presente, famia. Laga mi pone asina, den Dakota ta un famia tin. Ta Dakota ta un famia e ta. Tur hende konosé otro, nos tur ta selebrá awe. E realidat ta ku mi ta masha honrá pa ta invitá pa ta presente awe nochi. Pa vários motibu. Mi ta kere Carmichael a hasi un bunita introdukshon di e historia, konosé bo pasado, komprondé bo presente, pa bo por delineá bo futuro. Pero lokual ku no solamente ASV Dakota ku a kuminsá, Den pasado, komo un tim deportivo di futbòl a krea ku tempu un sentro di bario ku awe ta kardinal pa e formashon di nos komunidat. Un sentro di bario ku no ta karga futbòl so. Si ta un naschoolse opvang, ta un baile, ta un ahedres awendia, tur tipo di aktividat, e sentro aki a sa di krea. E sentro aki a sa di krea talentonan ku ta karga pais Aruba. Anto, esaki ta netamente lokual ku den pasado nos a wak sosodé den nos komunidat pa hopi tempu. Anto, kono komprendiendo e pasado ei, awe nos ta lucha pa sigui i kontinuá ku esaki den nos presente i futuro. So ora ku nos sinta ku otro dialogá, den e kaso aki kisas komo polítikonan, gobernante, Tur ora nos ta mustra bek na e tempo ku sentro di bario tabata hasi tal tal kos, e tempo ku sentro di Anto nos ta nos kier trese esaki bek den nos komunidat. Anto ki bunita e selebrashon awe pasobra e aktividatnan aki a nase for di esnan ku a biba den e vesindario pero nan no por a kontinuá Sin e famianan i e boluntarionan ku a karga esaki. E aplauso di awe ta pa tur esnan ku durante e último 78 añanan a hasi tur lo posibel p'e aktividatnan aki keda i tei awe ainda ku éksito. E minister a ekspresá su satisfakshon ku un klub deportivo ta keda aktivo i komprometí ku su komunidat. Señora Cruz a destaká ku resientemente e tim di futbòl a yega te na un final nashonal, loke ta mustra ku e sentro di bario ta traha pa duna chèns na deportistanan desaroyá nan talentonan. Paso un par di siman pasá ainda. SV Dakota a bataya den un final nashonal di futbòl i esaki ta lokual ku nos kier keda mantené. Mi kier a deseá di kurason un pabien inmenso na tur esnan ku ta mantené e aktividatnan, na tur e deportistanan, na tur e talentonan ku ta biba den e bario aki, pero mas ku tur kos na ful e famia di Dakota awenochi presente pa selebrá. Tur aña ta aña di selebrá pasobra tur aña ta un logro pa e bario aki. Esaki ta e sentro ku ta trese tur hende huntu, esaki ta e sentro ku ta forma nos bario, esaki ta e sentro ku ta forma komunidat pa krea mihó siudadanonan pa pais Aruba. Di kurason mi ta honrá pa ta presente i pabien na kada un di bosonan awenochi, pero esaki ta kos pa Aruba selebrá. Esaki ta un ehèmpel pa tur otro sentro di bario, pa tur otro sportvereniging, Pa tur otro bario mi ta ohalá ku nos por yega un dia ku tur den tur bario nos tin e mesun aktividatnan aki. Pabien na SV Dakota, danki pa e invitashon i awe selebrá den grandi paso ta hopi aña i ta hopi kos pa selebrá nos tin. Masha masha pabien. Asina mes un anochi llena di alegria na centro di bario Dakota. Pasó e celebracion di 78 aña di existencia. Y durante e celebracion e directiva a honra baluartenan tambe cu a contribui grandi na e historia di e club. Segun Carmichael Bikker, presidente di Centro di Bario Dakota, e eventonan manera esaki ta fortalece union den comunidad y ta duna Reconocimento merecí na esnan cu a dedica nan tempo y energia pa e institucion. P'e ariba e djasinko di juli aki nos a rekonosé señora Tonia Richardson ku ta un señora di 97 aña. Su bida largo pa 75 aña a biba den Dakota, stima nos organisashon, semper a yuda e organisashon, fanátiko fiel ku ora nos a disidí di rekonosé Tur aña riba e fecha aki nos bario, nos hendenan, anto su nomber a bini aden y nos a dicidi papia cu e yunan pa nos por a trece awenochi hunto cu nos. Tambe nos a reconoce Mama Rosa cu ta mama di Papito Rafael, Eric Rafael cu ta hopi conoci den nos bario. Nos a reconoce Lucrecia Robert cu ta un boluntario, un señora cu di tur division di futbol of kiko ke club mester señora tei pa yuda nunca e ta bisa no. Mi ta kere ku awenochi el a haya un rekonosementu hopi spesial. I e otro dosnan ta Richard Didi Dirks ku tabata un di e kipernan hoben ku a evolushoná den e añanan ochenta na den e futbol lokal i Rosy Marchena ku ta abogado, konsehero, amigo, boluntario, tur kos den e organisashon. Ke men awenochi pa nos komo Dakota e tabata un momento bunita, no solamente pa rekonosé e sinku personanan, pero ku nos por a haya e sala ku tur e hendenan ku nos a invitá, nos partnernan, nos sponsornan, Minister di Deporte i tur otro ku nos a invitá ku a duna un man pa e anochi ta eksitoso. Pa e bario, e bario ta orguyoso. Dakota ta un bario ku ke pa bo duna nan balor, duna nan rekonosementu. I e ora ei, aña pasá ku nos a tuma direktiva over, nos a bisa nos ta bai rebibá esaki. Antes e tabata asina. Ku tur dje sinku di yüli nan tabata rekonosé personanan den e bario. Pero a yega un tempu ku esaki a para. Aña pasá nos a disidí di kumins'é bèk danki na un komishon ku nos a forma di Amado Rosina, Papito Comenencia, Luis Tromp, Roy Cuandes, Glenn Recredelstap, Gilmar Cruz i Rosy Marchena mes. Anto nos a kuminsá hasi sondeonan pa nos kuminsá rekonosé baluartenan. Aña pasá nos a rekonosé sinku. E aña ke nos a bolbe rekonosé sinku i ya e plan ta pa siguiente aña bolbe rekonosé sinku ku poder di Dios. Ami ta bisa semper duna balor na bo hendenan, konosé bo historia. Ora bo konosé bo historia, bo por hasi kosnan grandi pa bo bario i pa bo organisashon. Simplemente mi ke bisa tur partner, tur nos sponsornan, Gobièrnu di Aruba i tur sede Aruba, tur ku ta yuda nos organisashon un miyon di danki i na mi bario Dakota laga nos sigui kompartí ku otro den union i Dakota tur dia. Zij dat de presidente di Centro di Barrio Dakota, Carl Michael Becker. De otro tema, sindicato SEPA ta pidi e gobierno di Aruba pa tuma decisionnan di manera cauteloso, specialmente riba uso di fondonan publico. E acuerdo entre Hulanda y Aruba, firma dia 13 di november 2020, tabata pa yuda comunidad Arubiano pa sobrevivi e pandemia. Pero, ora Aruba a haña e subsidio, a firma un acuerdo pa tin un limite den gasto di personal den gobierno. Mi tin ku bisa esaki, ku en bèrdat den e akuerdo ku Hulanda tin un nòrm. Tin un nòrm pa loke ta e kantidat, e límite ku bo por yega na gastunan di personal i esei segun datosnan ku nos ta risibí for di gobièrnu den reunionnan e lo a bai ta bahando. Awor e kinanan i pero el a sosodé. Pero na e mes momento mandando hende ku vùt, hendenan ku bai ku penshun etcetera. E e kantidat di trahadónan tambe a a baha, pero e problema di falta di trahadó na na lugánan klave t'ei i e ta grandi i meskos ku den otro departamentonan. Dus awor akinan e mesun gobièrnu akinan si ta tumando hende riba kontrat i no tene kuenta manera ta bisa ku na e departamentonan, executieve dienstennan tin un eskases i e tin ku wak su dilanti ku e tin un un tòp. Un norma pa cual te y nan e por yega cu gastonan personal ta un problema cu e mes ta crea pa su mes, pero cu na final ta e pueblo ta bay carga e consecuencianan. Anto p'esey anos ta haci un apelacion na nos gobernantenan, na nos politiconan pa den tipo di situacionnan asina y den tur situacion cu ta regarda pais Aruba ban ta cauteloso y tuma decisionnan manera ta bisa cu ta soluciona problemanan cu nos pais tin, cu nos hendenan ta pasa den. Pasobra awor e kinanan e problema di escasez di personal den e diferente departamentonan tarde o temprano ta un bom cu ta bay explota. Nos papia cu e gobierno actual ariba diferente retonan aki cu tin, entre otro mi ta menciona pa nos keda na e tema di falta di personal y nos ta bisa no pero por soluciona e problemanan aki pasobra tin surplus etcetera. E reaccionnan no ta manera cu nos espera cu si cu esaki tin berdad. Al contrario, ta bisa no tin placa, no tin placa pa nada. Keme nos na final nos no sa ni unda placa a bay, nos no sa si en berdad tin surplus. E ta un tema hopi hopi dificil cu mi ta kere lo ta bon pa nos esakinan e debe di un pais Aruba of kico ta e situacion financiero economico di pais Aruba worde plantea. Na nivel di un diálogo sosial unda tur partnernan, tur hendenan envolví por haya e sifrasnan manera ku mester ta i djeinan padilanti por atendé ku tur e problemanan. Esei tabata Magali Brito di SEPA. Siguiendo ku mas informe, Fundashon pa Nos Komunidat ta sigui komprometé pa yuda e famianan ku mas mester den komunidat, apesar di vários reto ku nan tin. E fundashon lo sigui ku su trabounan, pero lo implementá diferente proyekto pa atendé e nesesidatnan. Ademas, e na risibí un supsidio di gobièrnu pa kubri parti operashonal di nos muchanan, loke lo permití pa nan kontinuá entregá nan paketenan esensial i kumpli ku nan kompromiso ku e komunidat. Nos komunidat ta keda ku su retonan kon nos ta yuda famianan ku diferente proyekto. Nos a habri aña ku nos a haya di gobièrnu supsidio unda ku nos por paga e parti operashonalnan. Esei ta un peso hopi grandi ku nos por aliviá di dje. I si nan sigui ku tur e kompromisonan ku nos tin, ku no ta simplemente tra entrega pakete, higiena, pero tambe e proyektonan, entre otro Kumpleñero Kontento, nos tin Back to School, durante E aña completo nos tin participa des trayecten y cu esaki nos por haci el posibel. Una bes cu esaki wordo haci, nos por focus e ora ariba fondonan pa nos por entrega nos pakete. Pasobra semper e challenge ta keda awo, con nos ta bay engrandece nos pakete, con nos por haci e pakete cu productonan nutritivo pa nos cliente, Bo por pensa no simplemente produktonan di bleki, donashonnan, pero tambe por ta un kaha di webo, salada, dus konan ku por agregá i duna mas balor na nos pakete i ku nan por yega pa un luna. Dus esei e Fundashon pa nos Komunidat ta bezig ta aserkando diferente donateursnan, wholesalers, pero tambe partikulierenan ku ta deseá di aportá Pa hasi esaki posibel, pasobra semper un pakete bo ke duna lo mas mihó na un famia, ora bo ke yuda bo ke yuda mihó. Anto ku esaki nos ta purbando di logra esei e aña aki. Nos ta keda alrededor di 350 famia, esei ta algu ku nos ta purba di keda òf ya ku ta ku nos por karga tambe ku e bezetting ku nos tin di empleado i boluntario. Kual di nan pa mi por bisa ku 26 prosènt ta pensionado ku ta nos adulto mayor ku nos ta wak ku ultimo tempo a subi. Si mi wak sigur e ultimo tres añanan. I esei bo ke purba tòg di yuda mas mihó. So tambe kòrda tin biaha nan tin un speshal dieet. Aña pasá ainda nos a tin e proyekto Kuminda Kayente. Por ta den futuro nos ta pick it up bek. So tin biaha un pakete no lo por yuda tur famia pasobra nan no por kushiná òf nan no tin e e kren òf nan tin un desabilidat ku no por kushiná. Anto wak si esaki den futuro nos por trese bek. Kere wak kosto di bida mundialmente a subi. Bo ta wak e no den kuminda so pero tambe den nan manera di biba, bo utilidatnan, gasolin. I mi ta kere pa tur adulto mayor ta keda un challenge pasobra bo bo entrada no a subi hopi, el a subi ultimamente pa e pensionadonan, pero tòg mi ta kere e verhouding di tur e gastonan kon nan a subi i pa e entrada aktual e ta keda un challenge. I tambe no ta tur hende ta konta ku un vangnet grandi òf ku un penshon kompleto, kòrda riba e hendenan ku ta kobra por ta mitá penshon, anto esaki ta keda tambe algu ku nan ta mèld aan na FPNC. Ademas di distribuí paketenan di kuminda, direktor di Fundashon pa Nos Komunidat Janaika van der Biesen ta sigui elaborá ku e fundashon ta yuda tambe esnan ku ta buska trabou pa por logra integrá den merkado laboral. E fundashon tur siman tin hende ku ta mèld an, entre nan kaso di divorsio, desempleo, problema di salud i mas. Persona ku ta mèld an, dus no ta simplemente trabou, tin biaha ta nan ta bisa ku ta un momento ku nan ta haya ayudo, e por ta un divorsio, e por ta tambe ku a pèrdè trabou, Salud ku ta pone ku tòg nan ta bin bati na porta na FPNC, so tin biaha e por toka nos tur. Pero tambe inderdat nos ta focus tambe riba esnan ku mester un trabou. Esei bo por pensa ariba ku nos tin participatietraject, nos ta purba yuda nan via di un CV si nan no por traha esaki. I tambe nos tin un bon samenwerking ku diferente kompania, wholesaler, ku nos ta purba di connect e klientenan aki ku un trabou. Sí, nos tin un bon netwerk, samenwerking ku diferente organisashon, huntu ku diferente trahadó soshal, purba di yuda saka un famia. So esaki mi ta kere ta algu importante pa bo papia ami breed, pasobra mas ayuda bo tin e ta bira mas mihó. I esei danki Dios FPNC por traha ku diferente organisashon ku por hasi esaki posibel. Ultimo nos por yuda ku bòter gas, sierto budget depende kua kliente, awa ku koriente no ta kai bou nos. Tin biaha nos tin espasio si bo kon nos por yega pa yuda nan. Tin biaha si ta artíkulonan di kas, tin biaha ta paña. Manera awoki ku e proyekto Back to School nos ta wak kon nos por yuda nan. I esei ta algu tòg ku e ta duna un alivio. Pasobra esei en prinsipio e ta no duna e alivio i e sosten na un famia. Poko bisa uno spesífiko, ma problema soshal hopi biaha ta asosiá di biaha ku problema ekstremo. Pero atrobe bo tin hendenan ku ta haya ayudo un biaha pa luna, tres biaha, pero bo tin esnan ku ta langdurig, ku ta seis luna, maksimal un aña. Pasobra eseinan bo tin ku wak kiko ta e problema i no ta tur ora bo por resolve e problema hopi lihé. Despues di kasi diesocho aña di dedikashon na Sentro Kibrahacha, Director Jeffrey Matos a tuma decision pa bandona Aruba hunto cu su famia. Señor Matos, un cara conoci den nos comunidad, a forma parti esencial di e desaroyo di Centro Kibrahacha durante e añanan. Awor e ta tuma un reto nobo profesional so dilanti. Berdad, si, mi a haya otro reto den mi carera, dus nos a bay biba den exterior, ami cu mi famia, anto pa e motibo ey mi ta mi ta tuma e reto nobo ey y bay p'e. Mi ta kere, en berdad, mi a traha casi diesocho aña na Kibrahacha, mi ta kere mi a duna hopi di mi parti pa loke ta trata e nos adultonan mayor na Aruba, mi ta kere. E satisfaccion cu mi ta bay cune ta cu finalmente toch despues di diesocho aña pa contribui cu nos adulto mayor mi ta kere toch cu ta mira hopi desaroyonan nobo y positivo pa cu e grupo. Nos no a yega ainda unda nos mester ta como pais, como isla, pero mi ta kere como organisacion Biba Hacha mi ta kere si tambe nos tambe ta como parti di e totalidad nos ta haciendo nos maximo esfuerzo y nos ta logrando hopi cosnan ultimo añanan. Nos por wak e desaroyonan den Club Kiberhacha. Kibrahacha. Logronan di un organisashon no ta pasobra ta hasiel, ta hasiel den grupo. Mi ta hopi agradesido na e team, na e direktiva di Kibrahacha, na Rotary, na gobièrnu, pero alabes sigur na nos na nos voluntarionan ku a yuda pa nos por ta awe unda nos ta komo organisashon. Mi ta kere mi ta bai laga organisashon hopi satisfecho. I sigur ku logronan i ku hopi trabounan ainda ku por wòrdu hasí, ku mester wòrdu hasí pa nos adulto mayor na Aruba. Mi ta bai ku hopi satisfakshon i konbensí ku e tim ku Kiberhachi tin, e grupo di boluntario ku nos tin, e organisashon ku nos tin aki na Aruba, mi ta kere nos Kiberhachi lo bai hasi hopi mas den e siguiente añanan nos dilanti. Esei nos ta trahando riba dje kaba. Nos a traha na inicio di aña, nos a introduci un plan strategico nobo binti binti sinku, binti trinta y esey ta trabounan cu nos ta haciendo actualmente, caminda cu nos ta kere hopi importante pa nos por yuda nos voluntarionan, yuda tur e hendenan cu ta traha cu nos grandinan den e organisacion y hunto cu e otro partnersnan na Aruba pa nos por forma hopi un forma un bloke laga mi bisa hopi fuerte pa nos por atende cu e necesidadnan grandi cu tin. Serka nos grandinan. Nos meta komo Kibrahacha prinsipal ta nos guia pa nos grandi keda sosialmente aktivo i partisipá den nos komunidat mas largu i biba na kas mas largu ta posibel. Ta un sekreto ku e situashon ku tin aktualmente na Aruba baho e kuido den kasnan di kuido ta un situashon hopi difisil. Mi ta kere nos tur a eksperensi'é, nos tur a wak serka di nos famia i nos tur tin eksperensia di esei, e no ta algu fásil, pero en todo kaso, Ami ta kere ku si no hasi esfuersonan grandinan pa trese e kambionan nesesario riba término kòrtiku, e situashon aki lo sigui empeorá i e lo sigui bira un situashon difísil pa hopi famianan ku ta pasando den dje. Mi ta kere tin hopi trabounan ku a wòrdu hasí, pero tin hopi otro trabounan ku mester desishonnan ku mester wòrdu tumá ainda pa nos por yega na un resultado komo esei. Placa pero tambe mi ta kere mi ta kere placa ta sigur ta un un por ta un pero mi ta kere ku mester tin e e e kon ta bisa e kohon pa tuma desishon. Desishon mester wòrdu tuma i si bo por keda wak tur e raportnan ku wòrdu traha ultimo añanan tur e e kombersashonnan tur e kompermisonan ku ta tin ultimo añanan ku diferente stakeholder mi ta kere Si no tuma desishon, lo no tum'é mas. I mi ta kere e ta algu hopi urgente pa tuma, pero ya, e ta na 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 den den man di di personanan ku tin ku tuma desishon, i nan tin ku tuma nan. E ta semper. Nos di 90 Grado ta deseá señor Matos i su famia hopi éksito den e fase nobo aki di nan bida. Centro Kibrahacha a sero suporta p'e temporada di vakansi i e lo habri bek dia 18 di augustus. Segun señora Lucia Hoek, miembro di e sentro, meskos e skolnan, tantu e muchanan komo dosentenan ta bai ku vakansi, asina tambe e personal di Centro Kibrahacha ta tuma su deskanso meresí. Pero, promé ku a sera, e sentro a organisá un aktividat pa selebrá fin di e temporada. Semper nan ta bisa ku nan tambe ta bin skol, nan tambe ke rapòrt i awe nos ta ser'é ku un bunita dia. Nos tin mixed feelings awe si, pero esei no ta stroba nos pa sigui gosa di djele. Awe nos a ser'é ku un tema di Lamunchi. Por sierto e miembronan a haña un luna i bo ta wak awe kuantu a prepará, ta bon prepará. Nan a bestel kon nan por, dus esei ta duna un satisfakshon kon bo ta duna nos hende grandinan e animo, e e tema di e fiesta. Awe nos ta selebrá esaki, dus awe Kibrahacha lo sera i lo habri bèk dia diesocho di ògùstus. Djaluna nos lo kuminsá si ku un summer camp, pero esei ta pa un grupo chikito. Pakiko un grupo chikito? Pasobra nos chauffeurnan ta bai ku vakansi, dus no tin bus. Anto pa si bo ke bin e summer camp bo lo mester tin bo mes un transportashon i esei bo ta mira ku ta difisil p'esei e grupo ta chikito. Pero ta nada, e ta un grupo hopi great, nos ta pasa hopi dushi den e summer camp, nos ta bai diferente kaminda i e ta un aktividat, pa mi e miho aktividat di henter aña si bo bisa. Fiesta aki tambe ta bon pero esei ta un aktividat kaminda ku e grupo ta chikito, bo ta serka di e hendenan. I bo ta bai, bo ta, bo ta yega hopi mas serka. Esei ami ta e gevoel ta hopi dushi. Aparte di awe nos tin fiesta, nos tin nos loteria tambe, nos loteria anual nos tin el e awe. Dus aki rato nos ta bai kuminsá ku esei. Mi kier bisa danki na tur ku a koperá. pa kumpra un ticket serka nos, otronan ku a kumpra buki. Hopi hopi danki, nos a yega nos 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 meta ku nos a ta kier i nos ta super felis pa esei. Dus aki rato pa tur esnan ku a kumpra serka nos, hopi suerte i danki di kurason pa esei. Aparte di esei tambe awe nos ta dispidí di nos direktor, nos direktor meneer Jeffrey Matos a tuma e desishon. di bai biba hunto cu su famia na Hulanda. E ta un pa nos un tiki tristo, pero mi e sigur contento pa un reto nobo den su bida y nos ta dese'e sigur di parti di e miembronan y tur voluntario y tur e staff hopi exito unda cu e ta bai na Hulanda y ya spera cu nos por, spera no, mi ta sigur cu nos lo bai haya un bon hende pa replans'el. Esei tabata Lucia Hoek di Centro Kibrahacha. Ora exacto ta 12 or y mei en punto. Quiero recordar bo pa pasa disfrutar bo pisca local fresco fresco ayanan na Anchor Fish delante terminal di crucero. Como local bo ta ricibi 25% di descuento riba full e cuenta. Y si bo bisa e waiter cu bo a scucha 90 grado, Bo lo haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí di djesnor i mainta te ku ochor di anochi. Anker Fish ku ta keda nèt dilanti terminal di krusero. I si bo ta buska un lugar pa kome un kuminda saludabel, esaki bo ta haña na Garden Fresh. Garden Fresh bo por buska sea bo wrapnan, bowls, salada, smoothies. Nan tin breakfast, lunch i dinner. Ya ku nan ta habrí for di ocho or di mainta te ku nuebor di anochi. Bo por yama nan na 586 90 32. Nan ta situá nèt na Playa Linda Resort na Palm Beach. I pa un bon kòfi fresko, e manera mas fresko ku bo por haña bo kòfi ta si nan roaste aki nan mes na Aruba. Coffee Break ta hasi esaki pa bo. Bo por pasa einan na Coffee Break ku ta keda na final di Kaya Grandi i buska bo kòfi ku nan mes ta roast i prepará pa bo. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for electronica pa cortina ta Lucky Store. Pasa na Lucky Store einan y busca cualkier artefacto, sea manera nos a menciona, bo por busca bo cortina, paña, zapato of cualkier aparato electronico bo ta haña einan tambe na Lucky Store. Y nos ta bay un break, keda cu nos, ora nos bin back nos ta continua cu nos itemnan internacional positivo y educativo. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Ora bo subi kaya percura bo keda den comunicacion cu link y link up cu Setar creando conexion. Y tambe si e bista bay un poco atras bo ke haci cambio di bo bril pasa na Optica Moderna y haci bo cita awe mes ya cu nan ta ofrece bril pa tur hende y servicio vap vap. Y nos noticianan internacional awe ta hopi interesante. Primeramente nos ta bai nan na Israel. E ehérsito israelí ta bisa ku nan ta ataká e kuartel general militar sirio na Damasko. IDF a lansa un atake riba e entrada di sede militar sirio na Damasko djaranson meimei di e tenshonnan na frontera ku ta oumentando. Un paro di fuego anuncia ayera no a dura mucho. E atake aki a tuma lugar meimei di bringamento continuo den e zuid di Siria cu ta enbolbi e gobierno di Siria y milicianan Druze. E atakenan di Israel tabata dirigi riba convoy y forsanan di regimen cu tabata move den direccion di poblacion Druze y Netanyahu a bisa cu ta e obligacion di Israel pa proteha nan. E Observatorio Siro a raportá mas ku 250 morto te ku awe mainta, inkluyendo sivilnan i forsanan di siguridat, meimei di bringamento serka di Sueida i Damasko. E atakenan ta indiká e postura agresivo kontinuo di Israel kontra forsanan di regimen sirio i su disponibilidat pa eskalá kontesta si menasanan serka di su frontera persistí. I den un update awe mainta, ofisialnan di gobièrnu di Siria huntu ku lidernan di minoria religioso Druze a anunsiá un paro di fuego nobo. Den un otro notisia di paro di fuego, empuhe pa un akuerdo di paro di fuego na Gaza ta sigui. Negosiadornan di Israel i Hamas ta enbolbí den kombersashonnan di pas na Doha, enfokando riba un proposishon respaldá pa Merka pa un paro di fuego di 60 dia. Presidente Donald Trump lo topa ku Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani pa diskutí e akuerdo di paro di fuego aki. E enviado di Trump, Steve Witkoff, a ekspresá speransa pa loke ta trata e negosiashonnan di paro di fuego ku ta tumando lugá aktualmente na Qatar. Den otro notisia, hefe di NATO, señor Mark Rutte, a atvertí India, Brasil i China riba lasonan komersial ku Rusia. Asina mes, e atvertensia di Mark Rutte ayera A destaká ku paisnan manera Brasil, China i India ku nan ta kore riesgo di enfrentá sanshonnan sekundario severo si nan sigui ku lasonan ekonómiko ku Rusia. E alerta ei a sigui e menasa di tarifa di Donald Trump, loke a pone ku sekretario general di NATO, señor Rutte, a atvertí ku China, India i Brasil por enfrentá sanshonnan sekundario severo di Merka pa motibu di e lasonan ku Rusia. Analistanan a señalá ku e atvertensia a rekordá e konsekuensianan ekonómiko mundial di medidanan ku ta frena e lasonan di Rusia meimei di e guera ku Ukrania. Rutte a urgi Beijing, Delhi i Brazil pa yama Vladimir Putin pa kombersashonnan di pas, advertiendo ku frakaso por dal e paisnan ei bèk na un manera masivo. El a proyektá ku Rusia ta preparando pa konfrontashonnan a largo plaso, agregando, Nos ta bai mester di hopi mas ku 2%, asina Mark Rutte a señalá. Line with that sanctions bill saying listen if you live if you are the president of uh, China or the prime minister of India or the president of Brazil and you're still trading with the, with the with the Russians and getting the oil and the gas in and you sometimes even resell it for a higher price know that if this guy in Moscow doesn't get serious about peace talks I will slam secondary sanctions on you of 100%. So I'm sure they don't know yet what hit them. This will take some time to sink in and I think you guys making this clear in the media, the senators maybe also discussing this with their counterparts in Brazil, India, China would be very helpful to put maximum pressure on Russia in addition to the weapons delivery. And so what NATO is good at is together with Ukrainians through our command in Wiesbaden um, to design packages which are maximum useful for Ukraine when it comes to air defense, when it comes to ammunition, when it comes to missiles. So this is what we will now be working with the US. Uh, of course, in a way that the US still has enough, stock, enough stockpiles uh, to be, for you to be able to defend uh, yourselves, but also to massively make sure that Ukraine has what it needs. And this is also sending a strong signal uh, to, uh, to, to Moscow uh, and to Vladimir Putin that he has got to take these peace talks seriously and get out this historian talking about uh, history since 1250 and send a serious team uh, to, uh, to Istanbul. Esey tabata Mark Rutte, cu actualmente ta hefe di NATO. Den otro noticia, Trump ta bisa, scucha bon, cu e no ta comprende e interes pa e caso Epstein y ta califique como un asunto bastante laf. Asina mes, presidente Donald Trump a yama investigacion riba Jeffrey Epstein un caso bastante laf. Y e ta bisa cu esaki ta di interes solamente pa hendenan mal hende. Trump a bisa cu nan a lansa documentonan creibel, pero e no ta wak pakico e caso ta sigui di interes. E ta enfrentá preshon for di base MAGA, ku ta kere ku gobièrnu ta kubri e kaso aki pa protehá hendenan poderoso ku tabata relashoná ku Epstein, inkluyendo su mes persona, estra presidente Trump. Segun algun teoria popular, Epstein no a suisidá su mes, sino a wòrdu matá pa skonde e bèrdatnan sekreto grandi ku tin tras di e kaso aki. Trump a bisa. Mi no ta comprende pakico hende ta interesa den e caso, e ta laf y a resolve caba. Solamente mal hendenan kier sigui cu e caso. Laga nos scucha un entrevista cune. Why they would be so interested he's dead for a long time he was never a big factor in terms of life I don't understand what the interest or what the fascination is I really don't and the credible information has been given Don't forget, we went through years of the Mueller witch hunt and all of the different things, the Steele dossier, which was all fake. All that information was fake. But I don't understand why the Jeffrey Epstein case would be of interest to anybody. It's pretty boring stuff. It's sordid, but it's boring. And I don't understand why it keeps going. Uh, I, I think, well, really only pretty bad people, including fake news, want to keep something like, like that going. But credible information, let them give it. Anything that's credible, I would say let them have it. Imagina bo Donald Trump a bisa, sta ripiti den su mesun palabranan, si, cu e caso ta boring, bastante laf y cu e ta resolvi caba. Den otro noticia, mundo ta riesga te cu 39 trion dollar na perdidanan economico door di wetlands cu ta desparciendo. Riba djamars, dje di juli, ayera, Global Wetland Outlook 2025 a adverti di te cu 39 trion dollar na perdida, resaltando riesgonan ecologico y economico urgente. Cambionan intensivo di uso di tereno ta causando bahada continuo di areanan wetland, cu 22% a disparce for di 1970 y un tasa di perdida anual di 0.52%. Apesar di ta cubri solamente 6% di superficie di planeta Tera, e terenonan di awa ta provee servicio balora na 7.5% di e GDP mundial. E rapport ta indica necesidadnan di financiamento substancial, cu calculacionnan ta sugeri 275 biyon dollar pa 550 biyon dollar anualmente pa reverti menasanan di wetland, asina Dòkter Hugh Robertson a bisa. Y nos a continua cu mas noticia local. Stichting Musica ta presenta pa prome biaha e evento de un bachi nobo di Calypso Showdown Aruba Caiso Monarch, cu lo tuma lugar djasabra 9 di augustus na Culture Café na San Nicolas. Segun organisadornan lo tin 15 participante cu lo subi riba stage pa competi den un showdown vibrante di calypso y caiso. Evento ta e prome den su clase riba Aruba cu e meta pa pone e estilo di musica folklorico como centro di atencion. Stichting Musica henter su bord y cu tur nos participantenan di Aruba Caiso Monarch 2025 cual ta bay den un competencia bou nomber di Calypso Showdown. Event aki ta tuma luga djasabra augustus nuebe na Culture Café na San Nicolas. Akinan nos ta bay tin diesinco participante kende ta bay den un competencia, dus may the best win, sea e por ta bay ta un Caiso King of un Caiso Queen. Ya, e competencia ta mustra hopi fuerte pasobra den nos diesinco participantenan nos tin hopi bon Calypsonians y e premio ta un premio grandioso. Ta 10,000 florin pa e ganador, na unda na banda di djele su cantica, su areglista y su compositor tambe ta hiba premio. Ta bay tin premio pa e miho show, ta bay tin premio tambe pa e miho costume. Dus e publico lo disfruta inmensamente di calypsonan di bon lyrics, bon musica y hunto cu nele e mensahe hunto cu nan show. Mi ta kere cu nos ta bay mira calypso di bera bera den un bachi nobo y cu un futuro grandi tambe. Y nos ta super emociona di parti di Stichting Musica di por a welcome dje cinco calypsonian on board pa e festival aki Calypso Showdown. Calypso no ta solamente música pa fiesta, segun Edwina Werleman di Stichting Musica. E ta yena di letra cu mensahe. Un calypso por trece tanto mensahe positivo como crítico, pero semper den un forma respetuoso. Stichting Musica a enfatisa cu tur participante den e Calypso Showdown mester sigui reglanan pa evita contenido ofensivo. Manera nos conoce historia di Calypso, su origen ta unda nan ta bin dilanti y nan ta vocifera nan mes durante dje mensahenan positivo of tin biaha critico. Pero durante di e reglanan di nos festival, nos mensahenan cu nos ta allow, dus di parti di rules and regulation ta no ofensivo. Y nos mes como Stichting Musica mi ta kere nos ta boga pa trece semper positivismo pasobra cultura di Aruba ta bisa pa su mes. Nos mester fortalecele, nos mester duna e calypso aki tambe su forsa y su camina pa asina durante henter un aña bo por scucha y disfruta di mensahenan di nos Calypsonians. Ainda tin pregunta, pero nos no por tuma mas, pasobra nos ta na limita na un horario pa cuminsa y cera e festival. Hunto cu nele nos ta bay tin tambe mas o menos un cinco artistanan invita cu no ta competi, cu ta bay trece un clasico local, dus esey significa cu e artista sea cu nos invita ta trece un clasico di dje mes of e por canta un clasico di un personahe artista di Aruba. Dus esey ta bay ta programa tambe durante di e festival e anochi. Tuma un decision cu e festival di den su bachi nobo aki ta honra Mighty Talent, Claudius Phillips ta ricibi e honor pa carga e festival aki e anochi di augustus nuebe. Pa e motibo aki nos a haci Claudius un bishita di sorpresa durante di su happy hour na bowling. Nos a yega einanan hunto cu e team Stichting Musica y nos a presente na dje den forma di sorpresa pa informele cu e ta nos invitado y e ta wordo honra pa e Lifetime Achievement Award aki merecidamente y Claudius it is all dedicated to you. Mi ta invita pueblo di Aruba, fanaticonan di Calypso. Bin y asina aporta, bin aplaudi, bin support bo cantante preferi, pasobra nos artistanan akinan na Aruba ta haci esfuerzonan hopi grandi pa por presenta pa bo tur nan mensahenan den un calypso. Nos ta invita bo pa ta ayanan hunto cu nos djasabra dia nuebe di augustus na Culture Café, portanan ta habri shitor di anochi. Nos tin un pakete super bunita pa bo, 35 florin individualmente y tambe bo por cumpra un mesa pa bo ta dies persona na un mesa y esey ta pa 350 florin. Mi kier pa bo pasa tambe pueblo di Aruba, esaki ta un seated event, dus tur hende ta bay ta sinta na mesa, e ta duna pa bo bin bunita bisti. P'e kabayeronan tambe, bin lusi bo mihó outfit, bin ku pasenshi, alegria i bin disfrutá di un anochi ku ta bai yená bo di bisa, Wow! E tabata bale la pena warda e fecha aki. Esei ta Edwina Werleman di Stichting Musica. Y den otro noticia, atleta Arubano Jermaine Howard a logra un gran exito internacional door di gana e titulo di Mister Universe den un competencia reciente na Asunción, Paraguay. Howard, cu no ta un cara desconoci a tuma e reto pa representa Aruba. Y na su yegada na aeropuerto nos a conversa cune unda el a comparti su experiencia tocante su preparacion y con e competencia a bay. Mi a bay representa Aruba den e competencia di Muscle Physique na Paraguay. Cabinda cu e ta un competencia hopi grandi internacional, hopi reconoci na nivel mundial. Dus, pero ya, nos a bay bon prepara, dus no tabatin, no tabatin awa pa laba. Nos a bay decidido pa nos buta show. Bodybuilding, asina bo traha riba bo curpa ya bo ta un bodybuilder caba. Pero esaki ta un competencia di man physique y muscle physique. Dus, ki di diferencia? Diferencia ta bo tin un beach short. Dus esei ta e beach body. Dus e no ta nada cu e swimming trunks di pose, no mag di pose cierto manera. Dus esaki ta mas tanto pa bo physique djariba y bo calf cu tur esena y hopi aesthetic. Dus y muscle physique ta mas mas lean, mas musculo compara cu men's physique. Cu men's physique ta mas mas tiki mas seco cu un tiki mas lean y no hopi musculo pero muscle physique bo mester tin ya palabra mester bisa musculo ami pa mi pa mi team hopi pasobra nos traha hopi duro pa esaki y ora mi bay competi afo mi no ta bay como hashtag boss mi ta bay como Aruba dus bo sa mi tin Aruba riba mi lomba. Ora bo telefona nan ta bisa Jermaine, nan ta bisa Aruba. Dus pa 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 nos, pa ami di Aruba, di un pais asina chikito, anto hasi algo asina grandi, pa ami esei ta e e e esun di mas grandi ku mi tin, e balor mas grandi, e premio mas grandi ku bo por risibi anto. Esaki mi a sali den Muscle Physique, den e organisashon aki, mi a sali prome luga di den Muscle Physique, pero ami eigenlijk mi ta buskando mi pro card. Dus mi a pone mi a pone desishon mi ta buska mi pro card. Anto esaki ta di su comienzo. Esaki di su comienzo pasobra awor nos ta bay sigui pa aki dos luna si mi ta hera atrobe nos bay pa e pro card mes. Esey bo mi tin varios den pipeline mi tin Colombia nos tin Bahamas ta decidi mi decidi cu mi coach cual nos ta bay anto pa nos bay den gana nos pro card pa nos bira pro y pa ta e prome Arubiano Na mi edat ku mi tin ku ta sali pro. Na ora nan wak Aruba yega nan sa ku tin kompetensia. Nan sa ku tin kompetensia, nan sa ku no ta ku ta bai ta fasil, pasobra Aruba semper ku bai afó den bodybuilding, den man's physique, den muscle physique. Awor aki menos tin un Arubiano ta bai yendo pa Colombia kompetí man's physique, dus nos ta nos ta hasi un bon papel. Mi ke gradisí na promé lugá Dios, esaki eigenlijk no ta pa mi, esaki ta pa Aruba. Tabata Jermaine Howard. Y laga nos continua cu nos noticia educativo di awe titula Kiko ta pasa cu bo curpa ora bo stop di huma? Sina mes, si abo tu hende cu ta huma, esaki ta un item pa bo Habri bo orea i tende. Sta bai, sta bai rek e oreanan un poko. Huma ta kada bes lamentabelmente mas komun entre hobennan, pero hopi hende no sa kon difísil e por bira pa stòp e mal kustumber aki. Nikotina, e sustansia adiktivo den tabako, ta en bèrdat lanta energia i duna un sentimentu di plaser momentáneo. Pero e efecto ei ta pasa hopi lihé i bo ta keda ku gana di huma mas. E hábito ei, sin bo sa, ta hasi daño grandi na bo salud. Pero e bon notisia ta ku ora bo stòp di huma, bo kurpa por kuminsá sana atrobe. Kiko ta pasa ku bo kurpa ora bo stòp di huma? Wèl, primeramente, bo respirashon ta mehorá. Humamentu ta kima i inflamá bo tubonan bronkial. Esaki ta kaminda ku e aire ta pasa pa por drenta bo pulmon. I ora bo stòp, e inflamashon ta baha i bo ta bai sinti hopi mihó ora di hala rosea sin molèster. E di dos punto, bo riesgo di un ataka di kurason ta baha. Lógikamente, humamentu ta un di e prinsipal rasonnan pa ataka di kurason. Dus ora bo stòp, bo riesgo ta baha dia pa dia. I pa esnan ku a pasa den un infarto kaba, Stop di huma inmediatamente pa bo por salba bo bida. Gewoon duidelijk. No tin awa pa laba. Bo tin ku stop. Awo di tres, bo smak i holó ta bolbe bek na su normalidat. Humamento ta mata bo sentí di smak i holó. I ora bo stop, e sèlnan ei ta bolbe reprodusí i bo por disfrutá di bo kuminda i holó i kosnan rònt di bo na 100% bèk. Kuatro, bo riesgo pa kanser tambe ta baha. Imaginá bo, tabako, manera nos sa ta relashoná ku kanser di pulmon, garganta, boka i den hende muher ku kanser servikal. Stòp di huma ta redusí e rísiko aki signifikativamente. Punto sinku, bo kurason ta bira mas fuerte. Humamento ta daña bo váskulonan di sanger. Dus ora bo stòp, e daño ei por repará su mes i bo kurason ta kuminsá traha mihó. Ainda nos a kaba. Nos tin mas punto ainda pakiko bo mester stòp di huma. Number seis, bo sirkulashon di sanger ta mehorá. Tabako ta hinka karbon monoksido den bo sanger. E ta tuma e espasio di e oksígeno. So ora bo stòp di huma, oksígeno ta bolbe dominá bèk den bo sanger. Bo man i bo pianan ta bolbe bèk na e temperaturanan normal, poko mas kayente, i outomátikamente bo lo sinti bo mes mihó. I shete, bo preshon di sanger ta stabilisá. Humamentu ta subi bo preshon i ora bo stòp, Bo pulso i preshon ta baha na su nivel normal. Dus, si bo ta huma, abo mes ku ta skuchando mi, stòp di huma. Stòp di huma awe. Esaki siguramente ta pa un bida mas saludabel i un futuro mas limpi, aire mas limpi. Dus, esaki tabata nos item edukativo awe. Stop di huma. Educativo, pero mi santo tu hende gusta e item ei sí, no? Laga nos pasa pa nos noticia positivo titulá Generacionnan nobo tin menos risico di haña demencia. Sina mes, mi tin un bon noticia pa boso na y nos ta comparti ele cu boso semper 90 Grado ta gusta comparti noticianan positivo cu bosonan. Y esaki ta uno sigur. Un studio cu a tuma mas cu 150 mil persona na Merca, Europa y Inglatera a mustra cu hende cu ta nace mas recientemente den ultimo añanan tin un riesgo hopi mas abou pa haña demencia. Awor djis pa bo tin un idea, hendenan cu a nace entre diesocho nobenta y diesnuebe diestres, alrededor di 25% di nan a haña demencia. Pero esunnan cu a nace entre diesnuebe trinta i nuebe y diesnuebe cuarenta i tres, e number ei a baha pa diescinco por ciento. Y esaki no solamente na Merca. Europa y Inglatera tambe a mira e mesun tendencia aki y e efecto ta mas fuerte den hende muher. E motibu? Expertonan no ta 100% sigur, pero nan ta pensa cu esaki por ta dor cu educacion a mehora, menos hende ta huma, nos a caba di bisa awor, mas boso stop di huma, mas nos ta bay yega tambe na e punto aki. Y nos aire ta poco mas limpi cu antes. Segun nan, si nos sigui riba e mesun caminda, e peso di demencia riba salud y economia lo no crece tanto den futuro, aparte di cu hende lo por biba mas tempo. El esaki sigur ta un rayo di speransa meimei di tur e preocupacionnan cu enfermedadnan sa trece. Imagina bo, demencia ta bahando y mas ainda den hende muhe. Nos ta bay keda corda tur cos ainda pa mas largo. Nan ta hari nos ki ideanan. Pero sí, recordando bo oyentenan por último ku The Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y pa un seguro di cas, un seguro di auto bon protegi, kora pasa na New India Assurance ku ta un kompania pa tur dia y tur situacion pa nan duna bo tur informacionnan ku bo tin mester. Y Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Keda den forma, keda den estilo ku Cuts and Curves. Pasa einan pa wak tur e variashon di paketenan ku nan tin, variashon di mashin i lèsnan den grupo motivante. Danki pa sintonisá 90 Grado un bes mas. Bo kompas den notisia. Kompañá mi un bes mas mañan diesosor di mèrdia aki mes na Kanal 90, Cable Kanal 432. Live stream ariba YouTube, ariba Facebook y tambe follow nos ariba Facebook y Instagram. Cu Desi trae control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. E tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar regla for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèrdad? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta fásil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.